Ko nahagdi hachir hachir. Tai leri maliya, hwnkhe je lena tong lerkha. O Bajrang bi rok khaba. Chini hwnkhe khar thang ta, bini dara. Omo khai misi ba. Hello. Bahai tongbai phung achiri chiri jotono kha khlaio kaham kwrwng tongbanya hinwi. Hinkhe ang tabuk bazaro thana nai tongo. Hinkhe kisa kam rok nango, Jompui o thana nai tongo, bank o kisa kam tongo. Tabuk form rok choli tongo, KYC ni kam rok fill up mane khainani nango hwnkha khe ba bagwi thana nai tongo tabuk. Nana bo bini Jirania bank o bobo KYC form no bobo joma rwna pho hwnkhe bono twlang thangsinai logi o. Hwnkha hwnkhe tabuk thana nai tongo chwng. Omo se watwi se wana nai tongkha nokha somoi. Nokha pura andro gundra wng tongkha nobar sibwi. Hwnkha hwnkhe omo ta naigina bahai wngno. Ka aro thangwi net rok maya da wng tongno jino sido bank rogo. Watwi rok wakha hwnkhe net rok maya wngo hwnkhe ba. Bahai chini nwngno samya ko duita jaga tai si tini hapjaknai. Swkang puila nanani bank o thanai, Jirania bank o. Hinkhe ani pore khai Jompui o thanai. Chwng nana ang. Tei sabungno sa. Hinkhe amo bo thanai tabui kon bini bono ko office o tikhlai kwlang sinai. Bobo thanai engo Monday o bo khe toroknai, hinkhe bono Monday o office o ongkhorwi kwlang thanai bini office o, hinkhe ani pore khe chwng direct nanani bank o Jirania o rwna nai. Hinkhe Jirania o kam paimani pore se chwng ayang Jompui o thanai, hinkhe Jompui o paikha hinkhe se chwng direct aphuru se nogo haisinai, hinkhe samya tini bwswk jora twi lerno bank rogo bwswk time nano haiphano. Video rok khaimankha khe ang khai phunukgwno bank rogo lachi bwle ang tei ongkor rogo hwnkha khe borok dol dol jaga rogo hwnkhe video tisano rok lachio. Naigina ta bahai wngno thangwi akoi hinkhe amon ta. Paisak nai tongdi hwnkha khe ang vlog no chajak hwnkhe subscribe, like tei comment rok khailai share rok khailai di. Hwnkha khe amon ta hiko. Paijak akujak se ang, hwnkha tini khe kurti rok, ago, sorry, tini khe t-shirt rok chumliya, kurti direct chumkha, hwnkha khe bank rogo to kisa kurti rok kanwi than nango, hwnkha khe amon ta. Hinkhe ang vlog no paisak nai tongdi, thangna ko tabuk nana no, or par paikha swngwi gina kho. Hwnkha hwnkhe paikha hwnkhe to chwng direct ongkhor sinai, rwna rwsinai, 10ta tamkha. Amon ta. Watwi se wai tongkha, ongkhorna naimale. Aswk to bangya kho watwi, haphang ma nokho gurum tongkha. Miya horo bo watwi wakha, miya horo kusu watwi bangkha sini yango hwnkhe. Tini phung achir chir bo nokho kosom, haphang tak se wao. Phung achir chir no nokho kosom, tini hwnkha hwnkhe. Haphang tak watwi wakha ta, 10ta tam tongkha tabuk. Thana time o se watwi bo wai ri ri sio. Thung kok kwrwi ma thana tini jeske phano kam nango. Tai leri maliya, hwnkhe je lena tong lerkha. Kam nangya phuru khe muitu maya, hwnkha hwnkhe tabuk khe kam nangsukha, hwnkhe muitu mankha ta, hwnkha hwnkhe tabuk khai tini khe jeske phano ma rwi sinai, hwnkhe tai se KYC khaima loge loge rang bo thung maya, hwnkhe ba aboni tini khairima pore ek din rok, dui din rok nango hinwi sao. Sabai ta. Se watwi sina hala bejal wng tongkha. Nokha kosom ko watwi wngkha thopsa thopnwi kwlai tongkha. Watwi wai tongmankha. Thang tongo chwng tabuk khe kuyang nana song. Nana songni kam finish, nana ni dol bo phaijak iko. Hwnkhe chwng tabuk thang tongo ADC o thok dana naimani. Thok ko tabuk to thok dam ko dam ya. Thok manthokni bagwi wngkha BBC o thok kwrwi hinkhe chwng Khumtia o wngkha kaisa bwrwi tabuk petrol pump kwtal khulumani ah jaga thang tongo thok da tongo hinwi hwnkhe amo yang nana songwi call kwrwi twi tongo. Borok tabuk chinta paijak bongni kam paikha bwla bongni je khaina tong pai hai khe ang khe aboni borok chinta paijak. Hwnkhe jaga, omono thangnai hino tabuk, busy o, Khutia o, tongna tongnai hino. O Bajrangi rok wngkha ba. Romwi khlaiwi twlangjak. Hours later. Chwng ta khe nogo sokpaikha, omo se nari current kwrwi andro gundra. Nogo haimale watwi wamani bagwi andro gundra wngkha ta hwnkhe. No bazarni kisa mukhai pani puri paito haikha. Hwnkha hwnkhe mo khe wngkha. Tamsuk mo Chandrakala, hwnkhe mo khe, mo hwnkhe wngkha si, iri khepsano hwnse ri sinai. Hwnkha hwnkhe omo muya paito hayo ka ang muya thokjago hwnwi. Hwnkhe yango eko moso, mo khe ama paio. Moso, hwnkhe omo khe bisna cover paito haimani ang duita. Bisna cover, omse colour se solai solai hai wngbaikha tw. Tei onyo colour hwnkhe teibo sitra sitra hwnwi. Suchini ni bed cover paito himani. Mo tei kaisa sido. Mo thang tam sanjang. Mo bo tei kaisa eko. Colour solai solai wngkha duita no. Hwnkhe mo khe wahan kisa. Hwnkhe mo khe mosla tosla rok. Mo wngkha som, jira, swtwi. Hwnkhe mo tamo? Mo? Ha? Mo tamo? Mo? Misi bahan pa mo daran bagwi. Guys, tini ni hamsungno horo taisa mala lai phiyonai. Current kwrwi tabuk, hwnkha khe direct horo malai. Dara bai chekrwk lai do. Eko. Eko. Mwkhang phirok se nengke khar thang ta, bini dara. Chekrwk tong lai bini dara bai kwnwi, yang bo ta hayo kodo. Yang bo phai thangkha, bwtano rikhi. Ma, ma, ma. Tamo. Yang, iko, yang, yang. Iko. Dada. Ma. Bo mwkhang phirok se ning khari thang bini dara. Yang se sogwi tong bai pa. Tudi abo. Tudi, yak de. Khe mai chasinai current si kwrwi, mai chana hwnphano se 9ta baji tongkha, omo khe miyani tok bukur diporo bo chajak liya hwnkhe ba miya horni tok bukur omo bara tongkho. Hwnkhe mo khe tam nailaigina, mo hwnkha hwnkhe misi bahan chingkhana, misi bahan daram banta sokmani omo misi bahan iko. Omo khe misi bahan. Hwnkhe oro khe tamo. Omo khe phungni chakhumra baiji tongkho. Diporo khe mai chanai kwrwi khe ba nogo kwrwi hwnkhe chajak baliya ta chwng aro omo khe to mai phataro mangsa hejak hwnkhe ba aro dukano chami noga korok vlog ang video se saruk maliya. Tamni hwnkhe ang lachio buini bwskango video khainai rok wngkha bagwi khe ang chaphuru rogo video khailiya ta omo khe muya andro khundro pirujak ang to haimani. Khe mo khai to mai chikon tete ya, ihi. Aro mai tei khe songjak, hwnkhe yang khai mangso songliya, omo khwna songsinai. Hwnkhe mui rok tong khung khe ba omo khai hontali simi narak risinai, hwnkhe tabuk vlog khaina phano se ang khai maliya. Tamni khe current kwrwi andra gundra, hwnkhe teisa ani stand bo nosto wng thangkha, hwnkha khe ba aboni je jaga berai khaitokliya, hwnkha khe aboni khwna phungo direct ma laisinai norok bai. Tabuk horni vlog hwnkhe ani bwswk jora twi wng sinai, hwnkhe khwna phungo direct ma laisinai ta taisa. Mairok akurok se pebeng khwna kho ang tabuk. The next day. Ko nahagdi hachir hachir se thai tongbai khe nana soro thaichuk thas thas kai. Nari promo thaichuk mang kwbang mang thaichuk mang. Thaichuk mang pura mahan chuk tongbai nala. Hachir hachir pura nana soro thaichuk. Yang bo tong. Hachir mang pura. Naithok naithok tongbai kha thaichuk. Bwskang ang oro ni khaksa phaio na answer ni. Hai mansuk tongbai bangma. Ayang busu nari kwbangma buphang chikon tete si. Bwthai jam ta khe khaijak taklai. Omo bisa thai khe bisa thai aja thaichuk. Bisa janda kai thakya hwnkhe tei bisa thaya hai ta. Ayang tola rogo kwbangma. Nogo sokphaikha ta khe, hinkhe siya current kwrwi ni hantar gundra. Kolomani, kolomani, tamo khai tongnai tini dipor. Satung bo tung sukha. Watwi ni takhai satung tungmani sida, miya horo bo watwi wa pho ang khai sai se maliya miya horo go watwi wamani. Kolom sukha. Phungni simi vlog khaina tongmani, amono khaimaliya. Current thangjak hwnkha hwnkhe ba charge kwrwi phone pura ekdom switch off wngjak se tabuk se. 74% wng si wani hwnna ano chwng yang phungo khe ri ri khe ang bo. Tak sina haro hwnkhe. Tei tamo sanai, lengmani aswk video khaimaya tabuk, hwnkhe ani vlog bo painani wngkha tabukno. Hwnkhe chajak hwnkhe subscribe, like, comment rok khailaidi, share rok khailaidi, hwnkhe tini ni ani vlog amswk jora twi wng sinai, hwnkhe teisa norok bai kwtal video o haino hai malai phio nai teisa.